hamu aliak kana pinar hamaul ni debatang ditahi rohamuna don waing neng marbagas aledak tamahala Kristen marbagas songon nasotunganda debatang atok tangi hok kamu majolo hata ni debata taringot turuhu ni pardongan saripeon ni halak Kristen. Jadi ditopa debata majol mai tumiru rupana ditiruaton debata lah homano paiba bawa dohot boru-boru nasida ditopa dung ditopa debata jol mai dido ibana mah dang dengan sasada bawai pujung ubahem madi ibana sada boru-boru pangurupi bahenakupna alai siam mulana idope di hatotop panai bawa dohot boru-boru nasida debah alani tadi konon ni bawa do amana dohot inana patopon dirina tu neolina nagabe sada daging do nasida na duai asa dada dua be nasidang tung sada daging do akup ni didok Tuhan Yesus ganup na paulakon na neolina ia soalani na marmainan na palakupos pangalakup donang na mabuat nasirangi atong na pinadomu di debatang dang jadi sirangon ni jolma songonodo didok debata tu bawa hamu akabawa haholongi hamuma pardi hutamu nabi songon Kristus nama kaholongi huriai jalan nama ngaleho dirina humokopsa unang muruk kamu dopak nasida ikom marroha hamu madongani nasida sangap baik kamu nasida songon dongan panean di hangoluan nasora sudah dungi songonodo didok hatani debata tuak kaburu-buru dioloya kaparo puam bawa nabi songon pangoloina di Tuhani ai bawaido uluni pardi hutana songon Kristus uluni huriai kobotor porman toman mardongan halap bohon dohot hademahon ni todi parangini boru-borui ima narga dijoloni debatang dohot di joloni jolma atok songonak kanamar parangihon hatani debata mahamu sumulukon parasi ni rohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha mahamu masih pauneuniam mahamu dohot masih asia-asia saluhut riting ni roha muruk rimas panonggahion dohot pangisahioni daumai siakam alai digijang ni saluhu nai masih haholongam mahamu ai ido rahut ni nasun denggang dungi dameni debatang ima mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhu nabi nahemuna marhiti-hiti hata manang pabahenan toktong mai marhiti-hiti goar ni Tuhan Yesus asaibana mangarajai rohamuna dohot ulaumu atong nunga dibigi hamu hata ni debata taringot turuhu ni pardongan saripioni namanukum mauju molo di howale pangoli padita Franz Jagardo Nathanael Sigalingging olo doho makajong jokot di jolo ni debatana uboto saluhut doho di jolo ni akadongan na pungu di son na di pangidor hamdo si padita Kristin Juliana siahan nani ririt mon gabe dongamu saripe
Olodoho makaholong ibana siya nasa roham. Ot mangulaho siya nasa gugom. Kuhut marparangihon parange nabadiyang rap dohot ibana. Naolodoho mga juadju dohot hagalion na tungsurang humurang parangena. Jalan asotupa paulahommu manang tadi konommu ibana. Paima disirang hamatean hamusogot. Molo naung sadaroham mangului saluhut nai dokma. Namanukum mau dohok diho alinang padita Kristin Juliana Sihan iririk ni padita Franz Jagardo Nathanael Sigalinggingon bahen dongan na saripe. Naulu doho makajong jokot di jolo ni debatana boto saluhun. Doho di jolo ni akadongan na pungudison na dipangido rohamdong padita Franz Jagardo Nathanael Sigalinggingon gabi sinodukmu. Olo doho makaholong ibana siya nasa roham dohot marpangalaho nature maradopon ibana. Dohot marparangiho parange nabadiang pabuah halak kristeko. Jalan asotupa mahilolokko manang tadi konomu ibana. Paima disirang hamatean hamusogon. Molo naung sadaroham mangului saluhut nai dokma. Atong masih leona tangasya mumahamu pabuahok ni pada muna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaham. Sodako Tuhan debatama buhina Tuhamu jala asima rohana midaham. Di dopakon Tuhan debatama buhina Tuhamu. Jala di pasaur honma damena tutod di munabi. Amin.